Күндү телевизорынан көрөөччүлэр, Сахсары диэн передачабытын эмиэ халкыыбыт. Бүгүн туох бэлиэ түгэннэргэ тохтуохпут. Сахалар биһиги ардыгар наһаа эдэмсийэ сатыыбыт. Ырыа этэби саха диэн дириҥ историялаах улахан норуот диэн. Ону холобура туохха аҥардас терминнэрбит даҕаны дириҥ дириҥ былыргыны этэллэр. Олору нуучча кэлиитэ биһиги улуус диэн этибит. Онтон нуучча докумуоннарыгар волость диэн аатынан барбыппыт. Онтон 300 сыл анараа өттүгэр улуус диэммитин төнүннэрбиттэрэ. Тоҕо диэ оччотооҕу кэмҥэ улуус диэн тыл Русь, Россия дойдутугар балайда биллэр улахан тиэрмин буолла. Улуус диэн этиэххэ сөп туох диэн государство аҥардаах улахан өйдөбүл. Биир кэмҥэ нуучча дойдута бэйэтэ улуус аатынан биллэр. Уонна оттон Чингисхан кэннин билэрбит буолуо түөрт буолан холобура Дьучу улууһа эҥин диэн ааттаталаан кэбиһэр. Улахан былаастаах бэйэлэрин дьаһанар, бэйэлэрин кыанар туохтар диэххэ, холбоһуктар диэххэ. Инньэ гынан 300 сыллааҕыта биһи улуус аатын төптөрү ыллабыт. Онно маннык улуустарынан докумуоҥҥа киирэллэр буолла буолаллар. Баатыр ууһа диэн, ону Пекарскай холкаан да хоруйарына Батурусский улуус это Тачинский улуус диэн. Билиҥҥинэн Таатта, Чурапчы, Амма күннүнэн ити Баатыр ууһа улууһа дэнэр. Онтон Бороҕон улууһа, Бороҕон улууһа биир дьиктилээх хайдах нуучча кэлиитигэр докумуоннарга киирэригэр биир кэлимник олорбута да ровно оннук бэйэтин аатын 300 сыллааҕыта төттөрүлэр Бороҕон улууһа диэн. Аны биллэр онтон Хаҥалас улууһа улахан улуус. Нуучча кэлиитэ кинилэр даана сылдан олороллор. 12 аҥа хайдыһа. Нам улууһа Нам улууһа билиҥҥинэн Кэбээйи киирэйин киирэр. Балай да улахан улуус. Мэҥэ улууһа кини өрүүтүн бүччүм, бүччүмнүк бэйэтин тутуһан, хара маҥнайгыттан нуучча кэлиититтэн билиҥҥээҥи бэйэтин тутуһан олорор улуус. Уонна Байагантайская область. Билигин бу биир оройуоҥҥа сыттым, аны улууспут сүүс сааһын бэлиэтээри сылдьабыт диэн ити арыы сыа баала. 300 сыллаах аастаах улуус. Оройуон тэриллибитэ. Биһи оройуон диэн баар суохпат. Билигин улуус диэн баар. Вроде 12 сыҥыралаа Верховнай Сэбиэт улуус диэн уонна кэлин туруорсан ити тиэмэмит төптөрө кэлбитэ биһиэхэ. Аны нэһилиэк диэн өйдөбүлэ эмиэ биһиги улахан учуонайдар бу бары киниэхэ олоҕуран Афанасий Яковлевич Уваровскайга олоҕуран нуучча ночлег диэн тылыттан тахсыбыта диэн Георгий Прокопьевич Башарин да диир Федот Григорьевич ким Сафронов эмиэ диир ол гынан баран наһыныахпар эмиэ Чурскай нэһилиэк диэн тыл холобура биһи аймахтарбытыгар аҕа ууһа аймах диэн буолталаах. Онон холобура 300 сыллааҕыта биһиги улуустарбыт аатын төннөрбүппүт. Ону ханна эрэ кыратык ыстатыйа суруйан дуу, хайда эрэ эмиэ өйдөтүөххэ наада. Холобура 100 саастаахпыт, 300 саастаахпыт. Биһи дьоһун норуоппут. Онон былаас уларыйдаан аайы холобура ити ол онтон олох аҕаламмыта диэн өйдөбүл маһыныахпар татым өйдөбүл. Аны туохха 300 сыл анараа өттүгэр аха олоҕун улаханнык уларыппыт уонна Россия эрэ буолбакка аан дойду таһымыгар оччолорго ол кэннэ да суох да буолар. Камчатская экспедиция диэн кэлэр Дьокуускай куоракка Митус Беринг диэн. Туох сорох кэмҥэ биирдэ этэн аһарбытым дии. Туох тыһыынча киһи кыттар экспедиция. Соҕурууттан Питертэн, Петроградтан дуу, Москваттан дуу тыһыынча киһи кэлэрин олус улахан аһаарбахтык. Самолет суох, массыына суох. Ол аата кыттааччылар кимнээҕий? Биһиги сахалар. Ол аата биһи туохха киирэбит? Атын сыһыаҥҥа киирэбит. Атын өйдөбүллэри ылабыт. Хаччы диэн тугуй? Подряд диэн тугуй? Атыы диэн тугуй? Эргиэн диэн тугуй? Хаччыны игин эргитэ эппитин наһаа босхо биэрбэтэхпит буолла докумуоннартан көрдөххө. Инньэ гынан Витус Беринг экспедицията баан дойду биллэр диэтим. Кини олус үчүгэй кинигэ атыыласпытым биллэр аһылайтыт Москваттан. Манна Сибирская эпопея диэн элбэх докумуоннар бааллар. Онно Куровой экспедиция туһунан эмиэ истиҥ баҕайытык уонна олорусаны ааҕымтыы баҕайытык суруллубут. Петр Первый барарын эрдэттэн билэр, ол иһин ыксыыр. Он чувствует, что жить ему осталось недолго и хочет довести до конца свои грандиозные начинания создание Академии наук и второе открытие Америки. Американы бу сиргэ биир өттүттэн, арҕаа өттүттэн аһыаххынаадый. Аны туохха биир сыл 6 360 тыһыынча 660 тыһыынча холкуобай золото. Биир сыл экспедиция бараннар. Манна уралларынан самая дорогостоящая экспедиция. Одна шестая часть государственной бюджета. Бу экспедицияда. Туохха таккаар. Бу манна ити эттим дии, оччотооҕу кэмҥэ эдэр гынабан дохсо санаалаах, күүстээх санаалаах, киэҥ билиилээх уонна хорсун дьоннор кытталлар. Бу манна холобура туох диэн биэрин кэлэр 300 сыллаата манна 300 сыллаата. Хаатыр бэлиэбит туох дьэ туристар туристар диэбит. Туристар ону көрүөхтэрэ этэ буолла. Манна биэрин курдук аан дойду биллэр киһи экспедиция кэлбит этэ. Манна олорбута Дьокуускай куоракка этэ. Онно Дьокуускай куоракка оччолорго 1500 киһи олорор эбит. Онтон үс сүүһүн получили приказ отправиться в остроги Охотской Камчатки. Им на смену никого не прислали, крестьян переселили, чтобы они обрабатывали землю тунгусов и якутов ради разведения скота. Дьэ это хаама улахан хапсаһа диэки таҕыста. Саха кытта хахханнаҕа бу кэнтэн дөксө эмиэ кэлиэ этэ 100 сыл буолар бу манны боппуруоһу туруоруохтара эбит. Бу сахалар да эмиэ улахан хамсааһын диэтибит. Халыма диэки бардыбыт, Чукотка, Магадан диэки бардыбыт. Бу интириэһинэй диэтим дии, маны киһи төһө баҕарар кэпсиэх курдук. Аны бу кэлбитин кэннэ бу материаллары бу биир эрэ туох, маннык элбэх туолла. Интириэһиргин буоллахына манна туох диэн баар. Бу Дьокуускайга билиэннэй дьоппуоннар аҕалаллар Соцэмон, Крещение Кузьма Шульц и Гонза или Гонза, Крещение Демьян Поморцев. Маны буоллаҕына Анна Иоанновна истэр буолла дакылаат ыыталлара. Бу дьоппуоннары манна Питергэ аҕаллым, Санкт-Петербург. Уонна анараата мин атын туох эмиэ аахпыппынан дьоппуон тылын үөрэтэргэ. Уонна приказтар олус үчүгэй. Туохха оһолго түбэспит дьоппуоннары эбэтэр туохха дойдуларыттан тэйэн быстан кэннэ куруук балыс туохтара айданар буоллаҕа хараабыллар. Ол дьоҥҥо сыһыаҥҥа олус үчүгэй буолуохтаах. Маннык приказтар бааллар. Любовь сыһыаннаһыахтаах. Сахаларга эмиэ диэн. Онтон туохтууллар бу преподаватели японского языка бу биир киһини үөрэттэрдилэр. Онтон биир киһини. Охто манна ханна эрэ баара. Биир киһи була Дьокуускайга бу оҕолору үөрэтэргэ диэн. Уонна пришел в городе Якутск детей оҕоломмут үһү манна ыал буолбут. Крещение Яков Максимов Мазбей диэн ааттаабыт. Бэйэтэ атыыһыт туох крушение түбэһэн кэлбит. Отослать на прежнее место в городе Якутск, били Санкт-Петербургтан төттөрү ыыттым диэн. Уонна биир дьиктилээх эмиэ ханна эрэ көрбүтүм, онно туох диэн баара. Дьокуускайга эмиэ японскай оскуола аспыттара быһыылаах. Ону холобура бу алтан сыллаахха Попов диэн этэ, ыстатыйата таххар. Онно этэр бу Дьокуускайга араас кэмгэ тутуллубут уон ахсыс, уон тохсус үйэлэргэ тутуллубут дьиэлэр үгүстэрэ уһуохтар диэн. Ол иһигэр этэр оскуолалар дьиэлэрэ диэн. Здание экспедиций Беринга и других школ казацкой, церковной, горной, навигатской, русско-японской, якутской, словесной, циферной и монастырской. Ол это дьиэ баар этэ диэн бу уон ахсыс үйэҕэ русско-японская школа диэн диэн холуура. Онно оччолбох үөрэнээччи баар буолуо диэн этэ устук. Ол гынан баран бу наһаа мээнэ хоруйбатахтар. Уонна бу туохха докумуоннарга да олус чуолкайдар. Уонна таһахалар тута бу экспедиция тута этэҥҥэ билиҥҥи өйдөбүлүнэн этиэхтэрэ наара бу атаҕастаммыттара баттаммыттара буолуо диэн. Онон холобура хака улахан эйгэ киирдэ. Аны уһуннук буолар экспедициялар. 25 сылтан 30 сылга ыла Урут айанна сыл быһа айаннаан кэлэллэр манна. Урут 5 сылга хоҥноллор, биһиэхэ 26 сылга кэллилэр диэтим. Туохха уонна экспедиция үлэтэ хааллаата. Трехсотлетие работы Великой Камчатской экспедиции на территории республики. Онукулары ити билигин уже иһиллэр буолар Таммаҕа тимир собуотун туталлар диэн. Дьэ бу маннык истэ. Тимирэй соҕурууттан аҕала олус ыарахан. Уонна кэлээт тэһир баайыныын тута үөрэтэллэр. Это бу сэттис үйэҕэ. Аны сахалар туһаммыппыт эмиэ элбэх. Бу экспедиция. Герар Фридрих Миллер. Бу киһи туох диэн описание сибирских народов. Бу бэлиэтэммиттэр сахалар тустар. Манныктар оннуктар. Аны Яков Иванович диэн Линдинау описание народов Сибири диэн. Манна дьэ сахалар тустан олус үчүгэйдик этиллэр. Манныгы передача эппитим дии. Айыы тойонноохтор. Ахуоса улахан норуот. Олору территория баар баар. Баар бат. Тылбыт биир биир. Ол гынан сирбит уоппут наһаа киэҥ. Урейта Халыма диэтим, Бүлүү хаката буолла, Чурапчы хаката буолла. Туох түмэрэ буолуой? Улахан норуоттара айыы тойон түмэр. Бог диэн. Халыма хаката хайыр айыы тойон. Кини түмпээт. Хахалары биир диктилээх. Айыы тойон нөҥүө түмсүбүт норуоппут бии. Ол күүстээх норуокка. Билиҥҥи курдук ити 21 сийэй килэмэ куба буолбут туох буолла ити сыллаары эстээри гыннахан ордук. Норуот эстиэн баҕарда таҥаратын билиммэт буолар айыы тойон бога барыс. Уонна дьаһыллар аакка барар. Ким хотойу туохтуу таҥара оҥостуо, ким кубаны оҥостуо, ким эһэни оҥостуо, ким бөрөнү оҥостуо. Сотору кутуйахха тиийиэххэ. Оннук. Онон бу наһаа мээнэ айыы тойон бу. Үрүҥ айыы тойон. Үрүҥ аар тойон. Бу дьоннор бары этэллэр. Сахалар түмсүүлээх норуот. Түмсүү онтон эрэ кэлэр. Биир сүрүн өйдөбүл. Аны бу туохха этиэххэ наада өй-санаа өттүнэн ити экономическай эйгэҕэ табаар, эргиэн, үп-харчы эйгэтигэр киирии дьэ күүскэ элбэх киһи кытыннааччы. Аны Ыраах олоробут иһин буолбатах, түһээн түһэрбит буолуохтаахтар. Нэһилиэктэринэн, улуустарынан бачча киһи кыттар диэн. Бу докумуоннарга баар манна сүөһү үүрэн илдьэр дьоннор, от охтооччулар диэн. Онон туохха этиэххэ наада быйыл ити улахан сүрүн туох дьайыылар 300 сыллара. Каталан этибит улуустар тиэрмэммит төнүннэ. Административное деление улахаммытын бэлиэтээтилэр государство бу түмсүүлээхтэр бэйэлэрин дьаһана олорор самоуправление күүстээх. Оннук бат уонна туох экспедиция бу аан дойдуга биллэр экспедиция. Ону дьэ дьиҥнээхтик туһаныахха наада. Үчүгэйдик. Урук барыта куһаҕан этэ, баайтар эрэ туохтара оннуктар манныктар атаҕастаат оннук буолбатах. Ах уонна наһаа атаҕастаппатах. Биирдиилээн баар буолла. Только дьайыыларга эмиэ биир туох эппитим дии. С любовью, с лаской служилайдар сыһыаннаһыахтаахтар, олохтоохтор. Россия государствота ол иһин бачча киэҥ территориялар. Арҕаалар туохтар индейстэр хайдах кытыйбыттар. Аны тугун аҕаллахына хаччы Негрдэр Америка, Америка, Америка 19 үйэллэ туспа дьиэҕэ сылдьаллар. Мааны дьиэ киллэрбэттэр үрүҥнэр. Оннук буолбатах этэ. Ону ити сүүрбэһис үйэ пропагандатын арыйаччатыахха наада. Биһини киһинэн аахпаттар. Оннооҕор тылбытын эспиттэр ити. Ымыйа 19 үйэ хаама муҥутуур кэми хака тыла муҥутуурдаах. Окускайга тии хакылыаҕына, Владивосток хакылыы кэлсин, Иркутскайга тии хакылыы кэлсин. Куһаҕан эбит. Аны бу улуустар игин тустарына бу Федот Григорьевич бу үлэтэ үчүгэй баһыйда мирского управления. Кыра гынан баран чуолкай манна барыта ыйыллар. Бу улуустарбыт. Уонна тугунан бу Российский архив аан улахан Российский государственный архив Дренге ааттаттан бу суруйаллар Петр Васильевич Үрүмээһэпкэ онно в качестве даты преобразования в XVIII веке Бургонской волости в улус российской историографии называется 1726 год. Бу докумуон Мануэл Добойчу улахан киһи баттаах. Заместитель директора архива Лыкова диэн. Бу акт Якутской приказа диэн Стрелов диэн үөрэтээччи революционер үлэ таһаар. Ону бу дьахтар эппит ханна ссылка суох гына ол кинигэҕэ баар. Тыһыынча 726 сыллаахха туох үөскээбитэ улуустар баар буолбуттара. Онон докумуон быһыытынан бу аны бу дьахтар токи биирэ бэлиэтиир. Наһаамай сөпкө эппиэттээх буолла. Бу пока биллэринэн диэхэ. Только улуус булуохтара сөп 1712-ттэн 1704-дэн биир кылый. Оннооҕу да кэнниттэн хоро докумуоннарга буоластан хаттылыы турар. Тоҕо илиим барда да бара турар. Билигин улуус диэн ону хоро оройуон диэн суруйа турбат. Оччолорго дөксө оннук буолар. Ол хантара Дьокуускайтан приказтан дьыала кэлбитэ. Бэйэниккэтигэр бэйэлэрэ күүһүлээн волость эппиттэрин кии туруох буолар. Оннук баар. Аны туохха 100 сылы бэтэрээ кэлиэххэ 1826 сыллаахха Дүпсүн управата эрдэ дьыала кэлэр. Маҥнайгынан бу ким туһунан дьыала кэлэр. Бу Иван Георгиевич онно дьэ үчүгэйдик үөрэппитэ из якутских преданий диэн. Предание о посещении Дипсинского улуса Василия Манчаары диэн. Манна буоллаҕына управаҕа дьыала кэлэр ороспуой куотта диэн. Уонна дьэ тугун биэрэллэр. Описание диэн. Первый известный нам официальный документ о Василии Федорове Манчаро был получен 4 апреля 1826 года улусной управой из Якутского земского суда. Василия Федорова, Цильного, Тобольскай түрмэттэн күрээтэ диэн, бежавшая из Тобольского. И описываются его приметы. Росту 2 аршина 4 вершка, метр 6 сантиметрдаах. Лицо рябоват, глаза карие, волосы темно-русые, усы и бороду берет, говорит пространно. Дьэ, уһулуччу тыллаах киһи буолла. Хахын барыта эмиэ хоруллар. Онтон ким Манчаары кинити кэллэ, уонна революция диэттэн наһаа биллибит киһи дигинэ. Холобура, бу Манчаары эмиэ Федот Григорьевичка туохтуурун кини манна бу Александров Якут Манчаары, Борисовский Якут Манчаары диэн айымньыларын бу киллэрэр. Бу революция иннинэ Россия тарҕаммыт айымньылар. Нууччалыы уонна добуоччу литературнай киһи өйдөнөр гына. Киһи хороманы билэбит, манныгы Манчаары диэн оннук буолбатах. Маны эмиэ киэҥ эйгэ дьиҥинэн тарҕаныахтаах этэҥҥэ буоллахха тарҕаныа буолла. Уонна туохха итааты норуот сөбүлээн туор өттүн таба көрөн ол иһин ырыа хоһооҥҥо киллэрэр уонна үчүгэй буолла. Уонна биир уратыта диэн биирдэ киһини өлөрбөтөх. Олору биһи биир киһини куруук герой оҥостубут билигин. Онно тиийэн 100 киһини өлөрөр, манна кэлэн оту тураһаныгын буохуна. Манна тиийэн 4 киһини өлөрөр. Биһи оннук киһини герой оҥороойдум. Манчаары хотя бы биир да киһини өлөрбөтөх. Онтон Манчаары туһунан кыратык көтөбүт. Ааспыкка кэһирии темата баара дии. Ол онно били пленумнар тустара эппитим. Сэрии кэмигэр, сэбиэскэй кэмҥэ аамы улахан быһаарыылаах мунньах партийнай конференция диэн этэ. Чиэнэ, Верховнай Советтар улахан власть. Вроде кадра быһаарар. Онтон конференция иһили кэмигэр буолбат, буолар пленум. Били Андрей Иванович туһунан эппитим. Андрей Иванович туохтуур бэсиин 15 уһэтте күн өттүрдөн төрт сыллаахы буон биир пленум буолар. Манна бу пленум элбэҕи оҥорор чиэһин этэ. Акылаатика били эмиэ эппитим, история Якутии исторнаан таһаарар туһунан. Оны Шуптин директор институт манна. Аны манна холобура бу ким о состоянии задачах политической работы населения Андрей Иванович Захаров доклада бар, онно маннык Бу маннык во-вторых, у нас почти нет общенаучной пропаганды, пропаганды великой культуры, истории русского народа. Биирдэ өйдүүбүт тоҕо манна нуучча тыла олус наадат эрикини. Холобура ити докумуоннарга улахан уоханан баран чэбиллэр биир хэриигэ улахан өтүкпүн нууччалыы билбэт. Нууччаны билбэт хэриигэ иэдээн буолар. Хамаанданы өйдөөбөт. Ол иһин дьэ этэн аһарбытым дии, хэриининэ Сталин туга баар диэн нуучча государствотын биһи чабартан хатылаабаппыт икки күнүн этиэх ыт дойдута диэн. Ону үөрэтэ. Ыт дойду туора олорбуппут. Баай барты куһаҕан, урукку барты куһаҕан, наар атаҕастаммыппыт. Онно нууччалыы били хака алфавитын оҥорбуттарын туох диэн хакалары биһигини атаҕастаары биһиэхэ хурук оҥордо. Инньэ диэн барбыт официально ЯЦИК Аны манна уонна били 4-5 сыллаахха Москва тиийэн тугу туруорса эппитим дии 500 нуучча тылын учууталын туруорса дии. Онтон ааһарын ыыталлар. УМГУга 10 миэстэ көйдүүллэр дии. Эппитим бат целевой диэн. Биһи оҕолор ити сэрии бүтэ илигинэ турар. Аны бу манна дьэ билигин сотору кимиэхэ тиийиэхпит. Нетерпимо медленно идет устранение одного серьезного, серьезного по существу вредного пробела, имеющегося в нашей исторической литературе, а именно неправильный односторонний подход к освещению вопроса о присоединении Якутии к русскому государству XVII века. Билин үөхсэр дьоннор үксэ Ионова кинигэтигэр сигэнэллэр. Ол буола Херинина ровно Сталин тезиһин онно оһоруллубут Манна баар миэхэ. Аны третьих диэҥҥэ кэлэр. Мы еще не подняли на высокую научную ступень изучения и пропаганду патриотических традиций истории и культуры якутского народа. Ведь у нас не, нет ни одного сколько-нибудь серьезного труда по этим вопросам. Мы отстали от братских республик. Об этом говорит хотя бы тот факт, что ни художественной, ни политической, исторической якутской литературе не исследована, не отображена еще замечательная фигура Манчары, этого легендарного героя, любимца якутского народа. Бу она это характерно то, что историки, поэты, бывшие много лет тому назад якутской ссылки, интересовались жизнью и деятельностью Монтяра, посвятили ему несколько поэм, публицистических статей, а мы о нем почти не пишем, не рассказываем народ. Бу Федот Григорьевич я как раз бу билбэппитин бу хас сыллаахата диир, тоҕуһан биир сыллаах билбэтэ. Аны плену урааксын туолар баҕайыта оччолорго иһэр. Ону манна суруйар. Пленум поручает бюро обкома Коммунистической партии принять необходимые меры по организации научной разработки, возможно, кратчайшие сроки главнейшего вопроса в истории якутского народа и определить реальные сроки создания научного труда и учебника по истории Якутской АССР. В числе важнейших вопросов истории Якутии, подлежащих первоочередной научной разработке, должны быть история ну, Якутско-большевистской организации, история национально-освободительной борьбы якутского народа и народный герой Манчари. Бу кэнниттэн тута хамнанан бараллар. Тута экспедиция кэлэр Тута бу Манчаарыны үөрэтэн барар. Төрдүн бес сыллаах. Оччолго тут партия бүттээни бу туохтар бу баалдар Манчаары. Онтон тыһыынча 826 сыллаахха ким декабристары аҕалаллар 13 киһини аҕалаллар. Уонна хаханы дьэ 19 үйэ улаханнык хамнаппыт биһи билигиҥҥээҥи өйдүү илик улаханнык онно тиийэ илик киһибитин тугунан кэлэр манна областной начальник диэн кэлэр Николай Иванович Мягков диэн кини кэлэр бэс ыйын бэс күнүгэр хаачыката манна баар бу киһини айас туспа кэпсэтиэхпит тоҕо диэ уһулуччу киһи бу бу хаханы Үөһээ таһымҥа таһаарбыт. Эһиил Степной Дума 200 сылын туолар. Сахалар бэйэбит былаастаммыппытын Сиргин бэйэм быһаран оттуур хадыһан бэйэм күөлгүн бэйэм балыккын нэһилиэк быһарар общество. Тыаҕын бэйэм быһаран. Сүрүн былаас син ол буолла. Билигин баһылык ааттанан бараҥын таһына туу тыаҕын дьаһайбаппылаан бу дьиҥнээх саха самоуправление бу киһи уһулуччу киһи бу Зоя Ильинична Петухова диэн исследователь дьиҥинэн звание суох Мин бэйэм санаабар хайдах учуонайдар үгүс учуонайдар ааҕар өлбөҕү оҥорбут Уонна өлбөҕү үөрэппит уонна түмүктэр олус үчүгэй. Бу Степной Дума кэлиэ туспа кэпсиэхпит. Аҥаардас барарыгар мин эмиэ билбэппин да үксүн маннык баар. Бу туохха хурук суруйаллар Кинини үҥсүһэннэр бараары гыммытыгар сахалар улуус баһылыктыы нэһилиэк кинээстэрэ бары илии баттыыллар. Уонна бахайхаан хурук суруйаллар. Биһи дьолбутугар кэлбит киһини иһин туоратан эрэр. Сүүрбэһэ сыл маннык точно биир да баһылык көрбөтөх. Ону куру туораппыттара маннык сурук баар Баттал ээ туа былааһа атын булугунан бараһы. Атын биир да киһи Бу Николай Ивановиһы сахалар өрө туппут киһилэр. Бу биһиэхэ тугу улахан Кыаҕы ханааны биэрдит. Бу туспа анаан кэпсиэхпит. Тоҕо бу уһулуччу киһи. Онтон туох диэн бар ити дьаһалта боппуруоса манныктаах ханыыллар хака иргэр боростуой дьону укпуттара накрады наһаа оннук буолбатах. Маныгы Петр Петрович Головин диэн ыраахтааҕы чугас киһи. Аны Головиннар диэн оччотооҕу уһэччи үйэҕэ Россияҕа туох муҥур дьоннор диэххэ сөп. Өйү-санааны хамнатар дьон. Бу туох бу манна хакыһырыы халайбыт дьоннор биспиэктэр эрэ баар буолбата уонна дуоһунастара дьон. Холобура, стольник диэн тугу иһэр? Ол быһыгар бу Рослону Пушкин этин иһэр. Икки улахан киһи бу Пушкин чугас аймах. Ол бой буолар. Стольник диэн туох таһымы туох дуоһунаһый? Тута этэллэр стой сүүс киһини хаамар буолбут киһи. Оннук буолбатах. Ыраахтааҕы чугас киһитэ. Стол диэн тылтан таххарбыт. Стол тула сылдьар киһи. Кими кытта бииргэ аһыаххыный? Хороҕор ол остуольник аан аһааччы, ас аҕалан биэрээччи, уу кутан биэрээччи. Ол гынан баран ол стольник көрөр буолуо чугастаах сыһыаны, майгыны, этикети, посоллары кытта кэпсэтэр. Улахан государственнай дьыалалары быһаарар. Билигин это администрация президента диэн барбыт. Ол тугун ыыталлар. Билиҥҥинэн быһа холуйан инньэ диэххэ. Чугас дьонун ыыталлар. Хайдах государство халайарга мээнэ киһини ылан ыытар. Эрэнэр киһитин ылла. Бары да оннук только ол быыһыгар онтон уоруйах да баар, куһаҕан араас буоллахтар. Биһи ото аҕыйах көрдүүт дии, президент муччуга сына төһө уорбуттар. Березовскай, Гусинскай, Чубайс. Оччолорго да бааллар. Только наһаа буолбатах эбит. Туохтаан көрдөх. Тыһыынча 851 сыллаах. От 375 сыл ааста. О языке якутов диэн улахан аан дойдуга биллибит О языке якутов. Тюр норуоттарыгар бу Самойлович диэн академик бэлиэтир хаамай биллэр-көстөр үлэ диэн. 175 сылга аһаатар наһаа элбэх конференция буолар. 175 сыллааҕыта бу киһи саха тылын тугун оҥордо? О языке якутов. Кэлиҥҥи үгүс грамматикалар бу киһи үлэтигэр, бу үлэтигэр олоҕуран суруллубуттар. Аны Афанасий Яковлевич Уваровскай туһунан эппитим дии. Тула быйыл хайаатар даҕаны бу үлэ тахсыбытынан баран венок ууран игин тура оҥоруохха наада. Тэрээһин быһыытынан. Памятник суруллан турар дии. Туох диэн мин үөрэйбин, мин таптыыр сахам тылынан маҥнайгы суругу мин суруйбуппунан диэн. Убаарыскай диэн. Билигин 175 сыл диэн улахан диир. Уонна бэйти Ясы сырыын диэтибит дии, улаата 175 сыллаата биһи губерния буолбут. Иркутскай губернияттан арахсаммыт, туспа губерния буолбут. Бэйэбит аһылыгы губернатор кэлбит. Ити туох атыллыбый диэн. Урут наар куһаҕаннык олорбу атаҕыһыйта ыһымыйа Дьон тэҥинэн куруһуйдум. Баар буолла хайдах куһаҕан. Билигин да ыарахан олорор дьоннор элбэхтэр. Ол гынан баран уопсай өйдөбүллэргэ ака норуота хайа да кэмҥэ бэйэтин аһаа хаһан да түһэн биэрбэт. Бэйэтин кыаҕын билинэр норуот. Онон иккиммин бүттүм уонна телевизоры көрөөччүгэ бары үчүгэйи баҕарабын. Дөксө түгүлэтэбин айыы тойон диэн баар. Ол иһин саха күүстэ. Таҥара дьиэтигэр билигин ити ийэм баастай этэллэргэ онно хахылытыһыттаха айыы тойоҥҥа үҥэллэр. Онон бары дьоллоох буоллун, ыалдьымаҥ, доруобай буолун уонна олоххутугар ситиһиилэри баҕарабын.